Buko ani ba oi. Ang sai horma apang. Sai horma apang khai tong bang kha bo. Ya ben. Mayo prasa tanai jate. Lip beto. Unboxing ma ma ba se. Apok ma kali kan. Au saro ni abo te. Ko yang khai man tong thok chwrai kut pai chwrai di ebare chwrai. Bokhorok ni siko bo. Ha? Bokhorok chang ya siko. Oh, wng ja, kanchiri ha. Bwkhanai se kwrwi bro khe ba. Kau kanchiri ni sei. Hot. Sia. Kono da? Bwkhanai khe ba. Ko. Bwkhanai ma. Khe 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 ba. Hair band khai. Yang ka bwkhanai se, bwkhanai kwbang thana rachrai ta khai kwrwi. Kubure manan ko. Kubure man ta. Bui rwnai ra. Asa da chana. Ako mokor. Asa da chana. Kya naithok sing tek blue color ang bai. Dori rwnai. Nai nai. Mama. Asa chana. Ai to ka to yang abo ta. Yang dang kla, yang dang kla, yang. Reject. Asa da chanai di. Bwkha ba khai rai, bwkha se. Mama, Mary mama. Test khe khe ngana ta. Kani se rung jarai. Para le tong. Mama. Khnai to nang, nai than. Engkha, engkha, bachan. Sai homa apang chamung bai se bande phai ra. Ko. Pura chuki si, kubur bak bun sok ha ate. Okay. This is for mama. Tong abo. Wipes. Masuk chikun ma hai. Kanya. Buy one get free. Hey. Kwbang tong na. Morning hinde. Good morning. Ha? Good morning ja. Oro kai wng ja kai. Ani mo tong hai oro kai doi thap ja ko ja. Asli tu ye hi. Nai, abo no chumjak ya dress pai bidi ma ja bini phan se man bate riya pha. Man biya ko ha. Ma borok ma mung kok de. Kupru painai, kupru painai, naithok thok ya. So, tai kwparo tong tong nukho se thangwi shopping khe no. Oh, khe phumai ja kok ha. KFC bo hai mani kok. Dai, dai, dai. Kutung kutung sing char ang khani. Sibani ma song de ongkha. Se cham kutung. Ate bang pirai chaman jota. Do twi rikari photo bo so. Chai rok nuk di. Wngkha, wngkha, wngkha. Kaitham lama isa khan kaisa rikha ta. Chai ano plate to di. Maggi pai tong mo. Maggi se nang. Songma yak to nang. Borok bo chachwlai tongo. Good morning everyone. Tabuk wngkha, ang khai phungo maya khuya hwnwi mai to chachakjak hwnkhe taima bo miya je bande chak phaimani chamung bai abono hwnjai kwsa o kwchang rwnwi ang channai tongo. Naidi ang bwswk mutingwi thangkha, akhai tongo cha kunu samung bwkha khayani kwrwi sudu ate nai tongdi abo hai hwnkhe. Mabo hwnani phungwi thangkha ta. Bo hwnkha hwnkhe office than bai hara khura wngwi tongo, hwnkhe ang hwnkhe ate thusni chamung chakrana hwnwi ro achukjak. Hwnkhe phaidi tinini vlog no nok paijasa jora naidi, hwnkhe ang bwtwng bwtwng bo samung khai khaijak nok nugwi mannai, hwnkhe nok nai tongdi. Hwnkhe bo hwnkhe to tabuk office than naikha, hwnkhe ang khe vlog on khai, mane vlog khaikha hwnwi video on khaijaknai hwnwi khai tongkha, on se wngjakho, hwnkhe abono sai manwi tongo. Hwnkhe bo sai bekarwi tongo, borok bo Jio fiber thai phan jaka rok phunukwi bekarwi to tana. Hwnkhe bo hwnkhe to dakti ma thangma bai Akhai wngwi saibai karo korok korok khai di hinwi. Khai abo hai tang khe hara kora bo bo thanai kha. Hwnkhe ang khai chamung chamung se chapai manjak ta. Aswk khe tini hwnkhe mama no je tuku rwpai thuman khe ang bo bai baksa tini hwnkhe thui mankha. 3:15 simi ano thumani. Mwnak rangkha, toksa bwsa chaya kha naikha di. Aswk khai. Sarik rokni thung to thuan kho. Yang ni se yang sok phaikha, chatai sing phai se. Asini thungo bora 3ta ni thumon, o 3ta ni step lai kha, 3:30 rok wngna. Hwnkhe dud simi ste ste chatai lai thuo khai sisa se. Tak se bachaya kho tak phano. Amo. The next day. Good morning everyone. Tini hwnkhe waisri sri sok paikha. Aisri sri mane chini bai khe aisri ta basa bacha drep wngkhai ba. Hwnkhe mama ni Anganwadi yang school o photo bwchano hinwi dakti bo phaikha pura mwkhang rok duso sok bai tongnai di ekdom thum chungo kaham khe ma thukri. Hwnkhe yang chwng no habwi nai phaikha phaisa phaikha ba hinwi. Tiles rwi to tabuk khe tei hwnkhe step naiyan bai school than swkang kaham bo office than swkang bai step office than ni swkang step nai than hinwi happhai chwraikha hwnkhe mama no bo sui rok apui rok phaikha khali jak jak ani phone khe bo chai baikha kha ani mobile khe kaham ni bai khaimani di camera onek quality kaham. Ang giding mama hwnkhe tabuk thuwi tongo, bike kakha hwnkhe thuo, hwnkhe bo phaite phaite muktwrwi thangchakha, aswk thuwa muchungjak bejar wngkha je ayangni bwchwi masong bai bo bamjak se koseriya aswk khe kapkha ta, akhai wngwi masa ma bamrwkya kaham khaiwi. Muktwrwi phaijakha hwnkhe aswk bejar wngya, chwng bai phano se bejar wngya ba, hwnkhe tabuk khe ang tei waisa chamung chanai o kha bono, muthungwi tei. Swkang swkang khai jore tere, chamung bai bande phai hinwi akhai phan yang chanai nango, hwnkhe, akhwi mai akhwi ma hai tong hinwi tabuk hwnkhe ang chamung chakwtwi bono nai tongnai. Bachakha hwnkhe akan, borok khaui rok abo digi sigi mani abo wngkha ta. Hwnkhe yang Blessy bo sok phaikha o chamung, chamung tikhelai kha mani Blessy sok phaiya se nangnai ani kanda abo hai. Ate tukurun hinwi chichwi nok kandani chichwi toski horkha. Tini hwnkhe to Saturday ba, bai kaham dakti sok phaikha, hwnkhe ang bachwi bai eyebrow thik khai chaya hinwi ang thanai tongo, hwnkhe bachwi song, hwnkhe tei abtwi song naising cha ano. Hello everyone, tabuk hwnkhe sok phaikha no-o. Ekdom mwnai thangkha, naidi mwtango hwnkhe chamung khai bo wngkha. Mama hwnkhe thunai, aro soi stadium o bai bamsakha, hwnkhe sa bejuwa wngkha, ang khwichak kosto mosto phunuk phunukwi khwichak rok pai mankha, hwnkhe bachwi hwnkhwio, bachwi okra, hwnkhe bachwi kusung khe atwi rakha, hwnkhe chayok tisongo thangwi borokno atwi muthungwi akoi tak phano bachai kha, ekdom 3 ghonta de nang, 3 ghonta hai wngkha tak phano bachai kha, bachakha. Sok bai wai ri rw nai thui tong bai phiro kha. Aswk bachakha vlog khaite khaite ani khorang khna chakha ta. Hwnkhe thumo mwtwkha hwnkhe bachano time wng tongkha. Hwnkhe bachakha hwnkhe tabuk hwnkhe chwng mwnai tongkha. Tabuk hwnkhe tai waisa chwng ready wngwi chwng tini hwnkhe program o thangnai panda. Safe Dinner Week to paikha tabuk hwnkhe, Witness and Preaching Day hwnkha ang confuse wng tongkha. Mane aboni bwtwrwng hwn akhai phan tai sapta kaisa alka bumung ta hwnkhe aboro chwng tak than bagwi ready wngnai hwnkhe ani eyebrows to naidi swnam paikha. Jeswk tang swnamni tai naithok wng tongliya. Na mama? Ani bai bo wngkhai buma rok wngkha ba tei naithokma nangliya. Mane sokbo kwrwi kha wngwi thango. Hajo nwng somoi se kwrwi bwkhwnai se pura aske ani ta hair fall wngwi tong bwkhwnai kok o. Kok bo wngkha na. Delivery ni pore hwnkhe bwkhwnai kok o ni himon. Hwnkhe aske bwkhwnai ani kok kha bara khai rai rwkha. Akhai phan se kok kho hwnkhe taibo bara khai ranwi tong ang. Kaham rai rwmon aswk ang wngchakya kho ta. Hwnkhe taibo ang ran hwnwi tongo bina khaiwi. Hwnkhe aswk to bina rok to borok mansa. Mamu, to ready wngdi mama. Ready wngdi tha tha. Thanks, Ryan. Mamu. Mamu lu. Mamu, yana degre. Kamu nama? Kidding, kidding. Khakalap sanyo mamu ako. Hwnkhe tinini program khai to Simon songni aro hwnkhe chwng sokphai khai hwn borok chwngno cha tai awan japhai chwngno lamchak sokha hwnkhe soikha hwnkhe chamung se ma chakrakha hwnkhe chamung chate chate yang panda bo chengwi tongkha yang hwnkhe bisingni hwnkhe chwng khe phathar bwkhak ma achukha mani bagwi chwrai rok tongo hwnkhe disturb wngnai hinwi chwng phatharo tongo ta je chwrai gwnang rok hwnkhe yang nukur bwkhak tongwi naihonwi tongo ta hwnkhe bisingo hwnkhe to jaga bo pungkha hwnkhe ba phatharo ba borok ma achuk paikha ta tabuk hwnkhe ta aswk program borok bang hwnkhe ba. Yang das mai khe umai chang umai changma nukuro chwng hwnkhe, akhai wngwi bwkhai kisip sip chai tong naidi, bwtwng bai bo sip chai tong. Tini khe kuchuk gorom hwnwi mano khe nwng nukna piyang rok akorok. Hwnkhe yang hwnkhe kaham khe bo bamwi tongo mama no. Hwnkhe bo hwnkhe to bupha bai bamchai tongo, baksa tei ang bo rest mankha, hwnkhe yang khe to nugwi mankha no surupnai surupwi tongo. Bamchaknai bamchai tongo abo hai. Hwnkhe yang nukmari hwnkhe to tabuk himwi mankha ba, himtrwngwi henchik rok rwtrwngwi tongo. Abo hai. Ang hwnkhe tini kisa rest mankha, manbai hwnkhe ayang biyongma bo bamwi tongkha, bupha bam paimani pore hwnkhe biyongma bamwi phatharo kok sinai twrwngwi nai twrwngwi tongkha ta hwnkhe. Ang bai kisa achuk rok tong mankha, vlog rok bo khai tong mankha, naidi uko bamchwrai tongo borok hwnkhe. Ayang khai to Simon, bo khai to borok rokno naikorwi tongo. Hwnkhe yang khai to nukmari naidi, henchik rok rw nwng painai kha, aswk khai khasi doka, tai sai kuk pailiya nukmari ni bai hwnkhe to. Buko, pipi, nene buko nene, nene buko, nene re. Jasi jori thangkha bata. Muilok thaisa 220 rang ha tang rwk manliya. 50, 60, 70, 80, 100. Mai ko sengnang siyo. Puitha. Mane, 130, 140 wngkha. 150 wngkha. 150, 152, 153, 153। 150 wngkha. Puitha kongnwi kongtham. Hwnlwk adai. Hwnlwk di, mala abo suko. Chakhe cha. Hwnlwk di ne. Chwng de abo. Kwbak kwbwi de. Mayo mana ria. Hwnang de ba. Ha? Tongkha tho. Khwna swnthrik mani. Ha? 30 taka. Bai 100 thang 30 taka rok try. 120, Kepek bisi ko. 121, Kusui. 122, 120. 120 no. Mona ngai to. Hwnkhe yang hwnkhe bwchwi masong bai video call kok sai tongo. Hwnkhe nang nugwi mankha na bupha bai khe bamsawi phunuk honjarai tota. Hwnkhe yang khe chisi chiri chisi chiri thuam chumchak naikha, bejuang sarwrwk naikha, horbo thuwi tongkha ba. Hwnkhe ang khe to Humayun songni bai chamung chukarwi tongo tabuk hwnkhe borokno mairok, mangso rok songwi akowi borokno mai ui charwpai naikha. Hwnkhe thuan se time wngwi tongkha chini hwnkhe to. Hai nok bai dakti mansraya no khwna tai waisa khe ang vlog twi phaio nai naisi tongdi. Hwnkhe khwnamni vlog hwnkhe to belai khe interested vlog phai tongo nokni bai. Mani bai hwnkhe khwnam khai chwng chini Sunday, chini cultural dress chumwi chwng thangani bai chwng ready khai tongo ta. Khwnamni bai hwnkhe bo hwnkhe to Rupini isa. Hwnkhe Rupini ikanai ang twi khwlai tongo. Ani Rupini isa kobo hwnkhe, hwnkhe kobo hwnkhe tei kaisa kuphur kobo wngkha Rupini isa hambo bo, hwnkhe phano khe kuphur khai takjak ta je ikanai ni set khai takman. Hwnkhe kaham ni bo ang twi khwlai tongmani bai khe khwnam khe hara khura wngnai chwng bachate bachate tiyar wngte wngte yang i de naituan chwrai de bina khaian chwng de bina wngan hwnkhe hana khura wngmani bai, wngan kirimani bai ang horo twi khlai tonpaikha. Hwnkhe guys, ang nokno sana koboni bumung ni bumung baksa wngkhai to samankhana na, hwnkhe baksa wngkhai to samanjaknai chini Rupini rokni onek nangmwn, mane chini Rupini rokni bumung wngsoknai wngkha, kobo wngkha Raisok Sengma hinsa bini bumung bwthai, mane bumung ni bumung bwthai, sorry, bumung ni, hwnkhe kobo wngkhai to takhum bwtwi, hwnkhe tei wak buidang. Kokoro hwnkhe mix, mix khai khaijaknai ta. Abo hai ang je samano mote ta samanja chaya rok de wngwi tongkha, chaya rok wngkhai no comment khai sadi. Hwnkhe Raisok Seng kobo wngkhai to bwtwm wngkha saman riya. Ang ba sapai manja se, makhai ang buino swngtrwngwi saman temo rok ta. Koyang khai khwnap chuman bai tikhirai paima thepse thepjak riya.